Sihlobo sami esithandekayo, kunezinye izimo empilweni zethu lapho uThixo asidlulisa khona ezingadingi ukuthi unxibe i-bulletproof noma uyinxibile leyo bulletproof. Kunenhlamvu ezingokuthola kwenye indawo engenayo i-bulletproof zikuse kwagoqanyawo. Izimo ezinjalo sihlobo sami esithandekayo zidinga ukuthi ubaleke ngenyawo zombili. UThixo uzobaleka nawe, uzokubalekisa from lezo zimo. Ungazenzi umuntu onesibindi ongamelana noma ngayini. Kungenzeka ubheke eceleni kube kuphelile ngawe. Uma uSathane ekufunile, uma uSathane ekukhethile wathi lona ngizomthola noma kunjani, yazi ukuthi ubhekile ngameso okhozi and uzokuthola. Just one wrong move, you are gone. Ngakho-ke kukuwena ukuthi uzenza iqhawe lamaqhawe womelana ngayini. Kodwa uma wena ungamanga kahle noThixo, ngoba uma uhamba noThixo umi naye uzoba nesibindi esikhulu, ungamelana nangayini uma ukwazi ngempela ukuthi uThixo uhamba nawe. Yebona awuyidingi ne-bulletproof uma uhamba naye uThixo, ungamelana naso leso simo ngenxa yalo muntu ohamba naye. Kodwa uma ukwazi ukuthi uhamba naye uThixo kodwa kunengwegwe ezihlala zikukhipha endleleni yokulunga, unokuthukuthela, unazo zonke izinto uThixo angazidingi ukuthi ube nazo ngoba yena efuna uthembele yena kuphela. Ungumuntu wenyama, awusuye muntu omoya. Awuboni ngamehlo kamoya oyingcwele, kawuzwa ngendlebe zikamoya oyingcwele. Usebenzisa inhloko yakho isikhathi esiningi. Ngakho-ke kuzomela ubaleke ngenyawo zombili, ngoba babusisiwe abathembele kuThixo, ngoba uThixo uyagwema ukuthi ube phakathi kwezimo angafuni ube phakathi kwazo. Uyayenza enye into uze umangale ukuthi why baba uvumele isimo esinje senzakale ngalesi sikhathi. Kodwa mawuthi uyahlala uyabhekisisa bese ubona ukuthi wenqabile ngoba ekwazi okukulindele phambili, ngoba ubona konke okufihlakele. Mbonge umdumise uThixo uma egwema ukuthi bephakathi kwezimo ezithile wena ubufuna uzifaka phakathi kwazo. Ngithemba uyazwisisa lento engikhuluma ngayo. Asikho isimo esibi esingamehlela umuntu kaThixo, uThixo engamxwayisanga or uThixo engasivimbanga leso simo. He sees above and beyond. Wazi konke. Ngakho-ke sinalento yokuthi uma sehlelwa izimo ezithile thina besifuna ukwenza enye into ethile, sisuke simbuze imibuzo ukuthi
kungani baba ungivimbile? Uyakwazi yena ukuthi uvimbelene, akudingi wena lokho. Wena mbonge umdumisi ngakho konke. Ungathi angikutshelanga sihlobo sami. Ngiyabonga.